0798018654 Kulia na kitengo saliyo mubiro ito ibonga titotigiri maega soko ligereria mangana nutrition ama igo twachiri gokonya omochando ori ase omobere ogo. Ne numanyete buna Voice of Victory Radiant TV twakwarganiri obokoreri bwaitu gocha asore ase chi studio cha Voice of Victory nabo okwenyorera obokoreri obuya buna bono koroiseriwa amatera ase chikwaya chiria chitabwati abaegeria nabo igo nigo koroiseriwa amatera yo ase chinchera chekerero kegima. Voice of Victory ngokora ture programming ase chinchera buna bono asoko bugeriwa piano keyboard nabo igo chigita ase chinchera chekerero kegima na materago anyare koba kagwanchwa n'abantu abange boigo Voice of Victory Studios nigo toko recordia ase chinchera chekerero amaterao nabo igo nabo togokorera keria tokoroka mobile recording gose twacha goika ase ore ase ngencho okoenekia buna kwanyorire obokoreri bwaitu ase nchirengia. Voice of Victory boigo ngokora tore video shooting ase emeyega ao buna emeyega yechinyangi emeyega ya matanga esolo artists ngokora tore emeyega yechikwaya emeyega ya prize giving emeyega ya graduation emeyega yo koiburwa gose birthdays nigo togokora emeroberie yeiga asogotumeka chikamera chekerero kegima buna bono chi BMW chi Canon nabo igo chikamera chinde no nyanchiria chikoiruruka igoro chimanyekaine buna chi drone. Voice of Victory ekero okwa recordiri amona intwe nigo eyemo ase yemo okonyora kuirurukeriwa amaterao ase radio yaito ya 96.4 FM nabo igo akwanyara kubekerwa amatera yo yechibicha ase TV yaito ya Amazing Voice of Victory Leading Souls Christ. Voice of Victory boigo nigo tubwate omuroberio bwokoroisia amatera gochia ase chikwaya gose composition nabo igo nigo tubwate abaegeria abo bakonyara koywanania amarioge akegima agose koya harmonize. Voice of Victory boigo nigo tubwate emeroberio obwo koegeria chikwaya amatera aria amanyekaine buna achiset piece aiga boigo nigo tokonyara koenana obosemia gochia ase chikwaya buna chiwenerete gokora shooting aiga boigo nkonyara tore koenana amaegerio gochia asabateri bene gose chisolo artists buna bagwenerete gokora amatera abo ase amange tutarire goika omochie obosongo asamagacho a golf arcade mbarabare ne stadium ya Gusii gose asamagacho a Kenya News Agency boigo nabo ogotokwanera wetera esimi ya koboko yo ere enamba enoti isano na ibere isano na ibere inye enoti isato ibere. Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote. Ninyi ni mzao mteule
mteule, ukuhani wa kifalme. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka huko gizani, ingie katika nuru yake, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu. Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka huko gizani, ingie katika nuru yake, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu. Hakika kama mlivyo leo hivi, ameshawatoa ninyi. Ni Bwana muumbaji wa vyote, kutoka katika tanuu la chuma, tokwani Misri, kuwatoa urithi wake. Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka huko gizani, ingie katika nuru yake, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu. Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka huko gizani, ingie katika nuru yake, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu. Kweli Bwana alitoa nafsi yake kwa ajili yetu, ili tutengwe nayo maasi yote, na kujisafishia watu wa kweli. Yeye mwenyewe mwenye juhudi kutenda mema. Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka huko gizani, ingie katika nuru yake, nuru yake ya ajabu.
ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka huko gizani, ingie katika nuru yake, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu. Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, ninyi ni taifa, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Aliyewaita toka gizani, aliyewaita kutoka huko gizani, ingie katika nuru yake, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu. Sirire
Karibu naendo mwacho muligeria TV yao ya Amazing Voice of Victory kama kawaida. Rondo chenga Tuesday edition gosera mokia Tuesday ramokia juma ine egerto koretera magazeti mnabereka gutukira mega iga ase studio yaito. Aiga nimbwate gazeti ya The Standard na wigo gazeti ya The Daily Nation nero kwa nukurio na Hezbon bosire na ichendo kelame ke konge tikatukwariga nikigima ase dochake omoroberito ase ense yabona mampya. Timaitinga Hezbon ase kwarwa noroche abasigari ngoja gutara bale chi street weta actually koruritu kuriga ndochenga abasigari mbagenda kona konjukana obagatagati bumuchi busongo abana mabigi nkorugora hari udisi wenjire ya DC ari ndochenga abasigari mbadiro gorari abange state video mu bisazo bocha gweta shari yako kura sense ya state ro chigari abasigari mbaroro chigari nchirororo andi naro chibiche mo ekifaru egari eli ngosi haramache kikwenda ese county ya Nyamira. I don't know kama ni ukweli lakini nao chibiche chingo mne chikora gutara so mtandao iga hashtag ini gerenga Jumaine ya maandamano na Wakenya bana lili tukuria Jumaine lazima okorobekana ini all day ya Gen maandamano Tuesday lakini ndeke rongorikeli ya asechi gazeti cyane nandika ntonye tukato kwandingane yiga kubatikana amono korobekana kuyakende tukwene kigwa insi ya Kenya shingi ya Kenya nikegende tukugwa ligori kolengana ni gwa asechiro kolengana US dollar kutinga shingi ya Kenya nikegende tukugwa ligori ayina aliade asichi page chiemerongi biri na isato gazeti yiga ya Daily Nation tukunya ka tukaka abuna bogo tunya ka tukurigiriria ngaki eshiringe yiga ya bereko bagekugwa ligori igo ya kongendi ngansete kurigiriria ari ruborito ase gazeti yiga ya Daily Nation kuru asichi page chia isko yiga nande asichi page chia gatano kabiri tukunya ka tukurigiri kubwatikana amona national today yana tukabaka korekana abu somo speaker of National Assembly yana tukabaka kwana wika omore wikega ikyombekirike bachori amone chimbibe muranyanga amarita abo abere ready arinanya kabaka kwena nogoche somo raibwense ayongorengana amono mo speaker of National Assembly nanya tukabaka kwandra ngoryo koira na kwe bunge magayo kobera isiko asege kagechi wiki satoma chietani my friend ya kuririe bunge na tukabake konyora basaba sani bae machenzi bagaike minkore nginga bono ya rosiwe andi abere ready bachikunya kobago so asate betiginte tangana bachikunya koba kurigiriria naba waziri abanye tukabako bekwa bisi aito chikunya ka to kunyarigira so imemono nabwo asichi page cha kabine cha katutundu chikunya ka to waka ekambi kubwatikana amono korobekana okwanya to kaba kogwa chaka ange moti kurumoti nyonya to kaba kogweta wikarero ika abantu ikominiko babolete chi family chi abose batara manyikana asibare wikachinga kechiga aito chikunya ka to kurigireria nga igose abantu ababari asensemo ende tukunya ka to kurire ngaki ensemo area treasury itaranya ka bake kubwato ka 30 billion gochi asichi county kibesa chikunya ka chiko konya chi county ko genderia amone mirubiri yabo abuntu tukunya ka to kurigiria asichi page chiakane nabo go pressure ngegende konyora umurai bwense Dr. William Samuel Ruto asichi page gatane mo tukunya gatano neyemo tukunya ka to kurigiria amangana yo asinje yubikana bago chipe chemerongi birina ibere tukunya ka to kuriringa Kamara yunya to kabaka ko endosiwa no mo na Joe Biden atikunya ka kurwanira uburai bwense enseri ya US kero Biden atenga bono wikiraga ika ngolta furintari actually in Africa gose ase continent ya Africa gose continent ngima sengima tarira isi mura yara tenga tinikuru chukuranda kerogo kebwari wense wiketa mia yere chio kaita mia yera nya ibere lakini tobwate gatia barai bahanya to ba kulta furintari Tarodinga Joe Biden erunya ka ka tenga bono wikiraga iga na isaneke enough is enough iko yindu kuna ka to kunyarigiria chipechi emeronge bina ibere chigazeti ga ya Daily Nation ka to kunjuka ase gazeti ya Standard na tunya ka to kunya na yaya aire obolito kuru ase chipechi chesko aigeto koranga moment of truth ekero to kurarigirire mo president William Ruto anyare ko ka tabuna tari go chikonyara ko ba
kawanchirana amandamana igagenda tokorekana aiga Kenya batebeng enough is enough lakini asitu kuri andro chenga Jen said mbabangete gotarera chinsemo gete chinyinga iga Kenya lakini chiri chimurikira somo usukigima chire isano na isato gochituro chirigere ngoma nyinga nchiri chiga aiga anemono ngochituro kumurikira nabo igo JKIA tomanyenga mipango kieye serikali bwate na JKIA nabo igo Gen Z mipango kieye bwate kuhusiana ne nkwane goseno murobiro yo o JKIA togotikana nayo ndochikomurikira asechipeti chomoiro kigima tumanyenga ali ase Paris Olympics ndochikora abamenyoki abanke nabo igo ababasoria ase ebi amamirania yo agochigo chakanga ite amatuka atatoka tigaire agochikuira amatuko 19 amanyakoera ndochikomanyanga barenga abagochikunara kuba bakoreta ebiegwa aiga Kenya kurende Hezbollah ngora kwari bagatumnyoka nase gazeti ya The Daily Nation ikatochikura tamanya so gazeti ya The Standard. Okay, kuru ati gazeti ya kuru asetemiga umurikiwe gazeti ya na ikipeji cya kabiri ngatwanya kwatoko chika goteba nduchukunya kwatoko likeria egati y'abantu barbanya ko bakubura kubatikana amono kurobekana ogendete kweneke wachinsemo ao mensi ya Kenya ane mono kurobekana kuga kunya ko kore twa gusiko kunya ko kurawa amone kyombekeria CNZ aigando che omuntu mutangani ni gakonya ko babaga korokunga Franklin Onduari ginya to kabaga kubura ntubwate Purity Njeri Gidau Emmanuel Mukoria Daniel Kabusho ai bagani gatia bari ba kire chibichaga iga ase gazeti iga andi bataranya ko bagotoy kana kerongo ligeria Franklin Onduari oyo ne omugusina rochi news chinsa chegoro ba familia yake okwana kulunyari bali chache ba okwana nga umwana oyigani ka bwatetu inse ya mo chinga kyali kulwa simirimi ya swali kuru konda kanya ko baga kwiguru chinsa cyarenge saa 5 ya butuko moni familia ko boli kero monta abwati saa 3 na saa 5 nsangapi monta kwende kwiguru saa 1 nyuri ose saa 5 nyuri na kitu kumeli ligana liswali familia ko boli kolengana buna okorobekano koiga ko gendrete abantu abangi babikiriara baikigwa ase chinse ya mo cha DCI abane mbali ko DCI lakini ndende yote 9-10 kwamba andake government negenda kuna kulili ingo mufadhili bwa maandamana ega ko ndrete ko nekiwa immense ya Kenya kerba kuna kuligi na mate inde ko nyari chiburikirano banekera bakuri umufadhili n'abantu bagendete gusira ngento kigitanga no bende ko rarigirire no mufadhili gozo no muntu osirire ogento kuri gwatoke nyuma taraito atanyara rudira se bono ko iga gekonge anse mega to konyegeria kinse mo ibere andake nabura nyorenga mbaro ba bugati nabanya nyimbo abane mbaro bochire runa babegu bono bakenya babwati information yotebanga oyino munyanyimbo bwato yiga because ibasirite ko ikabone mbarato ekana onye nabanya nyimbo kunangamba kaboniga oroboti rwakiwa se familia yabo ngaki ngani mbwatire indigeta sendi kya nyimbo gete injumondo injigo senjumo morenga kingo konyeka irinde kine kidanyone nkoti niuru koti family kemete nga umwana wito bwatiru digo mocheri kana ediga na cheru koti lakini tuane kiringo yo mana wadiri n'abanyanyimbo ajulikani mali yuko Franklin Onduari uyu igani ga bwatitu according nga family yari kunyaka bage kwerera ge konge uyu igani ga bwatitu chinga kyari kurwe yaso yae yange nse ya moya marokoba yes kurwe nse ya makabere tasini kya nyimbo ga chinsa isano akama ya kubwatu chinsa mani ya sare boni ukaboni gatara manyekana ngayale iduna rworo about family ya bwatu gete nabago asamanda mana yaga amagimanyale ko bakagusira y'abantu abantu basiri amagimabo abandi batigiri chingoma naro chine yabane kyombe kyabagaka abagaka bari abakoro Francis Kabaro ndoro cyaba speaker bari barengoro Kenneth Marende n'abantu bande akina mwaka kurwa sorongorwa usi professor Samungeri bono bache kuisaransa bakwane ne serikali bakwane ne kanisa bakwana chenzi indi banyako bakuligiringa injira ki ira konye insi ya Kenya irinde okurubikano konyara ko kwera irinde ogwocheru kwabanta baiga banyako
zira kuru ase familia abanyako bagotoka bari banyako bagusiria amagimabo banyako bagotoka na rora nande news ndeke otebanga umuntu oitetu asokorobekana niga kwikunya gitari otebanga na accident actually postmortem inaonyesha effecting because kero umuntu kuna accident postmortem ngotebye koso umuntu kera itire na gwetera sokorobekana ibimanyire nkororoka bire koro umuntu ngumanyari iko bintu bingabune biga ntubande gukora amangana ngabuna yega tumayenga boni gensi yakyamukire nande boni bintu bire digital umuntu na siri bugimara nda ikikero korobekana ko endeto se Nairobi umuntu uri gusiga iga kare se TV ya use karonde na barochenga uri nyare bukorobekana gahari uri ana segete basambira segete kendo gete gyakorekana segete ini isasiri ya utino umuntu gete igo ibinte bikata nantanga tani mide yoke kopeka sembe oge konge abantu abariga kero chenzi bari kuru amapendekeza ari ukorobekana nambe amo bana arochi bagatenga o make sure nga isimi yago nigo nyoge camera lokorobekana camera is clear because embabu adieni yani bariko chiko na kolgiroya chiko begera iyo nini camera yako nile kore ko bakirori nishoti bali live sometimes inga una bakorobekana lakini ali na roche chi group chinde lakini abono ngote baba mali bakutaka gosari ukorobekana bari kios basari banda basadi baguna chiduka chabane basate camera abagamba bakore to botutukana bolie serikali gokana onyoro umuntu hakorobekana mokia bandere ngana ruche bandere bari kuimukia ya Kenya oimukia usinisi yawo na maje urobekana ko uri kigale sotete goko igunga kwarosire ira mpaka nyumba mwago uisara nsoro gusinyumba mino uisara nsoro torwani onde toramo onde toche gionde na no moskari na ruche bagokoba group engamne yugo nambaka na maji na ruchimba nyetamo utogwa aba KDF ndari musika chinga kichiri baro korobekana iko korobekana kuna kukuya zaringo okorobekana gaiga omokenyo ne na umiete peine ibwete gaiga nerna nanyo riobwate nene rabwate pero kwano kumubira aseduka mayanga kwa mure ni mega tambi sana moto na bwate familia ko mategemea na bwate kusina madeni ya ichita kaimuki akabekere dukeri atakera kane lakini kwa musali nani kwa mure ni mega yumuntu yago chakera bona faida tu alitire Kenya usino asara tu alitire Kenya so the same case ya iga kisi ukera bakorobekana muchimo ina iga umuntu ujogo moyo abangwane basete batete kubuguri twani yo manyene baba se protein abanda bawo chikoso asime shisi mekire nkaranga na asara sara kini abanyanimbo ba utilize dia banta uni bwenete because abantu bambari size I don't care because I'm never bego actually kertore sipechi chiagata toga igato kento kwa na igorio kurobekana ayibyo mbebiri byo gosege security agencies now bringing 4 senior figures to ongoing youth ready protests aiga kerwa kwanda umundu chinga dietari umurai umukorwensi ya Kenya uyore urumwe Kenyatta na kwanire gaiga ase gazeti yiga gosiditri andi nyaka oli gukwanwa as egati abantu bari bakonyako bakurigererwa kubwatikana amono kurubekana ko genderete imensi ya Kenya nikembekirya DCI Oigo kerato guska uchibusi wikachi page chakanege konge ayanga to kwananga crisis as treasury face to release 30 billion to counties. Kerichiba sachi ko tena koru as serikali go just county mero biri county ni go tena konge like ngo wakana abantu chi engere yabo chiba chiba korire ama igasi ndubwate chibese chichi korigereria ngaki account yo kunyaka oge kogendera ngachi password ni bintu binde chibesa njiro chirimo cyo gavana kwegwa agokora amagendero ase county yo chibesa chikera chitarabwatu kwa yo guchiminsinga emerobiri county emengeni gete nene kubwatikana nga account tiranyora chibesa yakora emirimo bono nigondo che abagafana bakonyako bakona kurwa chikombuni cyabo nga chibesa chikachanyero kwa chikonyorwa kubwatikana bunanchi bwanda goika ase county chinyara kwa chiko gendera kokora emerobiri ao ye county Gatos ka uchibosi ya konge to kutikana ningane yechi county asichi page chaka tano nehemo aigando chinga umoraibiense buna atire ina direma way enchira yokorosia e cabinet anamono kera bwatute aba cabinet yabatanga no se first page
yaba cabinet ba 11 abata nomo bali banya to ba kwa isiko koru ase serikali nani ba kanyara ko ba kwira noro abuki keno kumukwanira ba cabinet bali banya to ba gosoka nani ba kanyara ko ba kwira na keno kumukwana mu cabinet Kithure Kindiki Interior Eden Duale Defense Alsuwa Omerans Davis Chirichiri Road and Transport so iban Tuya Environment na Rebecca Miano buna Antony General abaigamba ribanya to ba gosoka kundi bakanyako bakwirana nari asi keronguligeria amapendekezo agency ni bagatanga gusine agency ni kanisa bagatebanga umuraibwense nigo to expected are the new faces as cabinet yae usi asabara ya bagatari ngamba ya kunyako bagakwirani amekyo ngangore tari abanta baona batari politician ambemo nambe ya kabire batari abasani bae gose barengenera ko rikiro ky'uburayibwense kinga kitira kunyako bakagwetana nane mono asezemeri atangatanga yatukunyinyura bya mbahata baranga igako agwadi abantu bari barenge amonere kurinde aenda nyore experts bakone kinga insi ya Kenya ngusukiri bosyo kama mtu amepewa education amechonga sector education kunyarire ko bakegosuka kurokerenge kama uchi asekene muntu gakwe sector ya treasury n'umuntu what experience na kwane kinga shingi ya Kenya ngugandire gukinya riguri ande economy ya Kenya nkobere at a balanced level gantonya to kuriringa equilibrium pricing agikunya akabageko geko we I've been to be honest biani biko rengana na bile center ekamo getari kwanda igoro ekende getari go chance bibe center na enjire ya mo omo Kenya ukawaida arachi kunya akabaka ki kako enjoy amuno bugimogu asese moyende ndo je daktari Andrew Muire Karanja olyunya akabaka ko choru asese moya agriculture livestock and development nabo gotokana curious ugamba asese media education nabo igontu aroche abayigamba ribanya to bako choru amuno muraibwense nanemono ase gazeti ganenya to bake ukwanira nga ibarwete ko rwachinse amoki banya to bakuru ose parents neroro koro muraibwense ariko nyaka bwakurigereria koru ase chinse amo chiri abarwete ni abandi baba kwana nga saba waziri abiga bacharre kurwa the same region ase bari babude tu barwete actually ndo kora igere buna ugamba is from here where machogwarwete ndo kuri igere abande is the same region igabone ikiege ngena maswali abande bakunyara ko bakunya kuburya nga why kwakora the same thing actually kero to gusko chibusu kachipecha gatana kabire gaika mo speaker on National Assembly Moses Wetangula kunyaka bwakweranga aba speaker usaba waziri balwanya to kwa isiko bachikunya ko bago korerwa fitting as National Assembly kero National Assembly rachikunya ko bagi kwirana ebikarbiae ekina kyo egentege tangani eranya ko bagi korigereria echikunya ko bagi korigeria amarieta yayiga neba bali barengo kero bono bachori nandi bagukwirana ase bunge boya nga muntu ni bwenti kurisiko nananya ko baga koringori gwa boya lakini kero bakenya bagukwanire koringani yiga bamete nga bunge bono kero bachori barachori kuna otherwise kero bachori barachori igo bunge according ni binge bya bakenya ebunge ne chete mengo se abakenya batenga andake ebunge ne nyaka bake gutwigirira anda marita yega tonyaru cyanya ko baka osomuno murayibwensiga igobona tigata abakenya ba acceptinga abagana bwa bawazi bawuzikobera ase banner eriye gucakanyara ko baki kego chorwa esinge nje bunge ero abakenya babwati imani nero aramono ekyombe kegia chenzi buna bakonya ko bakwerera abego asense mende na to baka ukwana about ogojora boigo na boigo okorosia ekyombe kerike bochori amone chimbebe kya IPC abo asate betenga wika Friday ekega okonyaranga amarita abo abe ready na boyo na chikonyara ko baka kwana no uche asomora ibwense Dr. William Samoei Ruto erindanya ko baka konyarigereria nabego anyara ko baka konyabe kateneni nyako baka kubekwa ase gazeti ya serikali
kuna injira emo yokorosia ikiombe kyo Kenya kwa gikobera isiko gwetani mwaka yo munini sosi miaka 2 ibere kesobo chori obone bwete chepkati ni gare ditayete matukama ke kera korite obochori obone wikarero iga tabwati ikiombe kyo ase obochori obokoboke uni gwadiria nyama yete bwati mu MCA echigwadi chine nabo gasi chinsemo chinde aba MCA mbatakeire batana gochoru wikaboniga bikobone ikiombe kyange ganiri erinde obochori kunyara kobokora kiboko gendera Oigo ase byombe biri bya East African Community tubwate komesa tukatwara SADC niko bono bibwate eganga yogochikoigora gwetane chinse 14 ase abonjorie brachi kunyaka bakora obonjorie bwabo batari kunyaka bagochandika kuna injire yemo yogokinya orogongo rwa Africa ya moja aina ari asipe cha gatana gatatu gekongya Kato sutago chigosio gaiga ntonya akaba to kurigereria ase chipechi che 12 aiga ninga kieria ya egari emogeti ekemiko iri korosi amariogo yanya tokaba gikogwa asense mo iri ya Kiambu aiga na riaba Kenya banya tokaba koira emetungeria bwate sodium ekemike yegotumika korosia mariogo konde abande bakanyibisa lakini amurikibe gazeti yako nyako bakatebanga abakenya banyariko bakurani asimetungiria nyataka bakegosira yanyataka bakegotoka kere meire ida banse chimita chinke gokuru ase omukaso igonyataka bakokoba nditukuriye korona roche ekyombekeri kya gose kyombekia health imensi ya Kenya bakonyako bakoburia abakenya baene kinga ngwa kabare oroboti ase chikemike chigachire because ne gento kira dangerous kirasa no ne kenyure kima gese koigorwa gobe kemike yiga egosoka isiko esambe ase anyinge gento kirite kusandake abantu boboete baka chiriboti asabu nyimbo goika abanyimbo bakanyaka bakonyora imetungiga igona nabakenya tigatutigita biega ng'ago sinigari yagure twena to benefit na regari yemo imugeti ebinyugwa mata aiga daja mbiri kari yagwete angara abantu bakobenda gari bakochora ambaka abande bakagacha baganza gutumika guchima mete bintu mwamne to kumanya nga inkike ko happen inkike gose ngamaru ali agwete gari tukwamete gusa abeire ngotume kwali ochikonye sumu tana ochikonye sumu unlike ngana ucha abantu bande sen county ya Machakos ama Kitui nditukurigoro mbachi mbanywe tamaru abande bakarwara nyakitari bari bonika ige bintu bingamne biga tikatwara tiga nande bono ikenyugwe ko gotumika metenga sometimes ngorate yumurigiri ngaki gokoranga endagero kuri tiko komenta any energy ko sidiri komenta any effect ende yonsi tiko changi effect ende yonsi ngiya guchi asubugi mabwago ekitigana ono jenga omonto aro jenga excess consumption of alcohol is harmful to your health lakini no je akwa katichiba proper umuntu ndaroje nga kunywa sigara nembego cyase ubugima bwaye the same time umuntu iganwale bono sinyikorigere okosoma atari gosoma gari mpaka manufacturer no ba addicted yo manyete actually no ba addicted ibintu mbiro kwende urigire yote benga ameta addiction nyingi ni ntu egenari ryo kwenari bono ruchote benga lero tinigo cha show na rutike tocha umuntu nako nakoreki na umuntu najagwa kibirane ku munyumba nganjuye sho aya na ubwika wanjire meta addiction egocha kero tokoteba nga hera sima na ndakonyora nga abantu abaiga na ita matabikania samo ingente gweta nga bakona gusigana nganje nabo ngukora chichi baguzi 10 nini yani mbake ndo bindi byanjye nabo ngukora chibeli ya tingi ugende ebintu bindi byakire mbaka abayiburi baise kumanya ibintu abana bagutumika in fact bango baseri korinyo na umurandi wa muna rekorandi agatebanga umwe egento ngira ike bako eshisha bagota neri basagera kimiyoro
umuiburi ise kostoka koru andonse anyore ngana ki umwana oyakoria actually umuiburi oyo ara recreating ingendu kieka iboleta kareta since yiga because and in fact nse ko reveal gender gutumia shisha na nayo gukumi na ni watoto wadogo mostly abana aba bari chi university chi college high schoolers 90% n'abanyaruka domo na kijana ikaranstenga ni shisha kunguza mono sinyunga ya mabire nendo bwategesa ko nakikerina atete muri ngaki our illiterate matters ni ngaba akina ti professor bakini journalist bakini abarimu lakini our siri kwirinzi babo niga bao kine chi yo chitari bani baje lakini rende nengaki ikire tigato basabe erinde nyasaye akore ogwanta kwaye ibintu bingamune bieterare awigo asiji page cha 15 arimo tukunya kobato korigereria igorunga end attacks on journalists ayigani ngakiria bariki amangana bagusabari basaki amangana bagenda kuna kuochererwa chinga kiri bakonyara ko baba ko kafa anemono okorobekano ko yakogenda takwaneke wa ase miezi ya Kenya nochinga ikumbekeri kia Media Council of Kenya ngenda kuna kurana boyo kuburia serikali kwaneka abaliki amangana kunyara ko babare bakorendwa ari naro umuraibu Dr. William Samoei tuka ofkwana igori ngani yiga yabariki amangana asanya tokoka okwana kurende ni chiombe chikose enseme ga ya Media Council of Kenya mbanya tokoba ko kwanira egente kinda chikunya ka wingo irura ko kwana ga asembeo nabo igo asense mo yende ntukunya ka to kurigereria asense mo yende ntukunya ka to kurigereria page chia 22 na 23 abo strateginya ka to kanya ki eshingi ya Kenya yanyandiko bagiye kugwa ligori lyaye nabo igo ntukunya ka to kurigereria omo president gose mo vice president bwense ya USA Kamala bunanya tukabaka kwendosibwa asikunya koga kurwanira oburai bwense yo gwetera ase kyama kirigia Democrat Kamara uno musubati uno musacha amaleta nari ko ibati tamanyete oino musubati ga konge yeah nandari ngomo deputy osomo vice president okay wense yo oringo mo vice president o Joe Biden winya tukabaka akoteba ngabonti kujukunya ko kingo swageti kanda atumuka ndari retire ya nena injindole ngaki or maybe ni prayers na botora nyode musubati eno tutika ni italinse itoense itoke lakini actually konge US chinse chinyinge nchibegete kwende amaisa sana kuchoro ngona kubwati balinga ngikegendeta sincere because nere superpower yes aba Kenya usini abantu abangi kuri anata wa ata countries banyere ko ba ko university ya sincere donation nyingi na chikorua sincere igo ensengi manerigereti nakubwani ngaki enseri obochori bwayo burachukunya kwa boko gendera abego asense moyende ntuchukunya kwa to kurigereria ngaki eshingi ya Kenya anyereko bage kugwari kuri korenganwa amone dora gose korenganwa amone kibese chinde chi anata countries korengana buna umuriki bigazeti ya kunya kwa baga kwaraniria gotebanga kugwatikana amono kurubikana okwanyereko gokwanikwa immense ya Kenya laki kwa ireire oye shiringiga egante ko saria ligori ndwaroje omukwana nibwe serikali Isaac Mwaura kagotebanga eshiringi gose Kenya nigo yanyete ko bakegosiria 6 billion ubatikana amono kurubikana gwa Jumaine yanyete ko bakegweta igo tutarabekera anata Tuesdays aho kurubikana kwanya ko korekana immense ya Kenya igo 6 billion igo chako te korere ngana ni wa lakini wikabe billion na kitu te korengana ni wa esengenjo ngo dependiere ne ritiko andi ne biashara ngaki ko nyaka bikoba asiritukerio of course bono eshingi gekeregente kogwa igo Kenya nerochi asabe na economy ya entrochi nga abantu abange barwarire kusabatike chingoma mbari nyakitari abantu abange ritukura Jumaine ngarero igasumo cyubusongo gega ndochi nga basigete chiduka
abande ba igorete chiduka ba igorete ne bisonso gori yarika ko yunga yanzire kwanyegera iga asieke igo which means nga chibesi nyinge ngo sira chire birodiga go sekenya ngo tukute chibesi chio echi chibwente go changia na go kinia economy yensi ya Kenya. Ujenga asense mwende Julius Pitok akunya kabaka okwana organic immigration principal secretary Julius Pitok ni ganya kabaka okwana ime county ya Eldoret usiani gishu nditukuri goranya takabaka kwaranga bono aba Kenya ni kubara kunya kabako beteriwa go chenjia ibande byabo for 10 years yekia wachenje yekia otura ko yekia komiti ekiane baide harangera ko ragini very soon njeno munyangongo ngokora kiri no aranata chenzi around Timaite doze gasete iga Hezbollah igotara myaka sepechi akabe maiga yoko kwanera okorobekano obukwabaragine na Gen Z ngwere bakase county ya Nyeri tomanyenga umugabano be county ya Nyeri kuronere Mutahi Kahiga nigatebenga bari bonse bana takuba bagutwara chinkoma kubwatikana no korobekano koiga mbati kunyara koba bakorwe gwa chibil cyabasinya gitari aiganekera bakuru buringo na kumanyanga bari banya tukoba kunywa chingo mane mono n'abanafunzi bakuru cy'isukuru benyora barase umugando uri ukorobekana abandi banyora gunshots abego chingo machinde chinyinge actually ke kongekera abantu bakomia na enda ngo nandwa kafa mandamano aringana na chitu korobekana no ngoro chirta mabera lakini I will protect you. Most of the time abantu bakonya kwa bakomia n'abantu bari chinsemo. Usakonya umuntu usine shughuli ya yakuru lakini ari familia ya mokuru Kisumu gaiga bakorera oyo mwabonye nyata kwa usiribu kimabwaye. Tetenga no musigo ari guchikonya kwa kuya tumetukuru soboga. Oyo mwana onde Nairobi gari bagatebanga ni pasari achite kunya kwa koi urwase booking office. Akasiri bugimabwa iko abantu abandi bakonya ko bakomia tari bari bakorobekana naye mbosongo gaiga itukuria Jumaine kuna mtu alipiwa mawe tari ngaso korobekana actually ni guys ranste yo mubugani oyomo aseduke yamo akanya ko bwa kurigana ego abantu most of the time abantu bakonya ko bakomia bari ensemo at the same time umugafano igane gatebire buna abasigari batiye gutumeka ebiro na kitokoroka chibunduki cyabo batumeke ibifani yabo yes asoko miza abayiga babonera ko bakorobekana abayigo niga gusa abayiga generation Z banare ko bagotigana ukorobekana ukwiga togotigana report iduskamo tutorenga RTCS nominee ekyombekeria KMPDU nigo kya mwariga nidikegima kegote abuna mpaka geditengana chikonyara kobaka kurusia umuchando yoiga ogendre tugutuka se wizara yobo chenu inero bakoruka healthy lakini tukurusukanse tukura mulikira bari banare ko bakoba aba waziri asenseme yiga ya healthy Hezbollah ngeza devolution ya korekana wanda igeri etere igaze devolution ena tikura direngeri nas nyunka devolution iwenki bamineti devolution engaki chiserikali chi county Kenya takwa chigwa cha 2010 wekalerega okay yesa chiserikali chi county cha ko mwaka 2013 aigantoro chenga James Wainaina masharia no arenge nero cha etikima bunu musiesi mutangani toguskenze Cleopa Kilonzo Mairu Sisili Kariuki Mutahi kawe na Susan na kumincha weboniga onyatoboka wakwesiko ninki boniga keganyete omo heriti oyiga wose RTCS nominio chore tukurunganere Deborah Barasa anyara ko bakawikirania asenseme yiga ya heriti aiga mtorochenga niko bagani tena ko bakaguchigo posting of intern doctors uchiasina gitari au naboiko anyare ko ba gakorongiania SMA yiga yobo chenu enyare ko bage ko ba etabwati obututukani bonde bwensikati ya yande amanke habigo togotikana na Wisbon bana igantro chenga umugusina riga iga timati hakinda morokendi takinda mwera kino mosayo mokunkegima oyore lawyer onyare ko bakawesoko na kulikariru bego chase omo president nabo go cyabisi cinda iga Kenya abwasate abani gata etuguchikurwanirira ikirokerikia Africa Union Chairmanship
musawo yukomere Javine Orina ni gabwate myaka 30 timanyi tinga rendera ira Moro Dinga na tuwanjira nenge tobne gekorekane. I don't know if my thing akira nyarekana lakini dende krali kide yuko ibine birenga byaye Kenya democracy neror of expression nabogo expressing ibirengere byawe bire lakini ate wete byanga Orina umuguzio otemire kando tostuire ritusko gari actually konge esboni gato ikire ebinte bigantoro bwatense mo ikorukwe ya choro muraigwense bwangwiga ekoruku Rwanda asiporo kama chorwa enseria egente monke konyete enseria anda nemo egente kichenzi kyanya ariko kego chake una chenzi mensi ya Kenya kabisa ndo chiko tambwa ngawe n'umuntu gete umuntu gete ngaya rwete nini ebinte turatiga lakini we have seen aba byongosi abandi bakora into bine ibyongosi bate barikono bari tiare anata tribe generation alpha nini lakini ngo chinadigera ngengire bawo chabamurikira sana sanga Mount Kenya kwa Mount Kenya hiyo sio Kenya no au ni wa Kenya nani boni aba Kenya bari kirasi oyisiko na chinsa cha Mount Kenya mu gusina roro oyisiko chaga iga abantu abaikoyo bari gusiga iga nada nomono abantu abwate biashara biye town yiga nabaikoyo igo baise ko buga bono indu tigatore mayenga indu nabantu abamo igo kato kwana ngana abantu abamo egente kingoyo nyarebe iyo tuachane kwanza turahadike ngaki nation unity and nation ngaki kunyaka bage ko chaki unabo ngaki kunyaka bage ko kiraniwa tumanye nga nduru kunyaka to kuri na egente kingiare to bakonguna ninga yechukura atanga abantu amount Kenya asante no mo debit ku Mount Kenya no lazima turininga no mo Kenya le no nigere once bari baningi go fight for president aba deputy wa once bino barwetari you tari make sense lakini congratulations Orina, you made me proud. Logo tigana na buto skinze husband asepe chiakana torigere ribono youths abaiga batebire ko bagatebanga despite ruto gotoa egetiso aige tokora muri kiranga na ndimbiro bateire rutana ariko bagawikirania ibintu biko bira street ne ibintu bibere aseri tukura rongo chikote ibintu kibiga aito kora rigere birutana ariko bagawikira kubwatikana na Jens unamaganya abaringi finance bill ikaba dropped bagasuka inse first and second lady budgets zikaba dropped togosukanze bakwana le cabinet yonspe karusi wa BC kabutwa ayo ABC kaba approved una waika kuba manyingabo gati ya yanda manki lakini asiti tukora niko bakwana lenga bari bana ariko bakwirani wa se cabinet bari batano nomo bari kwaba muri kiragari na sikina inde ba wapia aroro kina kigente kene ba uchirase street igendo gya kaberengeri bawate abanga recall of the US ambassador gya kwintara bwato murero Hezbollah timetinga no wate idea ndeos ko bwate kananga recall of the US ambassador kero mu US ambassador ko nyakabaga kurangirwa andake kigana jitinda ke bwatani buya lakini turi kunyaka to kurigeringa ingendo keke nyuma tutararwa sembe tumanyi umurigirito ana namoro kero okurubikano kwiga kwana to ko chaka ibintu ibingi byanyari ko bigokorekana baka serikali enyene yanyari ko bakegotebanga saba saya baiga bachenzi nabo okurubikano kwiga ese ya Kenya yanyari ko bagekoranga weakness ya ngayire andeke asumugaze emurike ya mu gazeti na haji kirete asari rero tevanga traffic president bono nyari ko bakawisara actually ko eso kurubikana ko chaka tahana ko soko enga ke tu aroje ana kuja maombi ya weekend Monday na ruburi ko sasane barako bochire igo ikini getambukiro bono muraibe sumanyire nga Kenya kugamba ande taringa kere meeting imbwanda ko attend igento kene imbwanda ko tegerera amagani y'abantu because abantu mbalirete ande ke finance bill abantu mbadete nga finance bill gate friend roje story onyo ndia berte Kenya ga ategerera nga kieri nga botambi togote yumurigereria na muntu ni bwese ojoru burayi bone bwese tegerera abantu bago nambemo make sure nga ngotegerera abantu bago te otegera bari barangensari asori gose bari bakuikange bera n'abantu bago narora umwari moyomo we school your friend yeah geko nyarikana abana nyore bakwenda nyore MP nera bigete cyanga cya pi yari geti gari yes
onyora bana bakwa ne krasi no ala ko bwati ngaki abantu abango soma bale mwendi ticha na ticha ro kwa no ro ko Kenyanza ne uniform ndo bwati na ndu mwalimu oyo moge konge ngaki eito Catholic school alko beke uniform botu ko jana ne do muraro oigo na moko la bande bwana ibirengere bino mbibyebi ngaki motete school bakolere alafu magocho ko boringa taringa bor gara ko igure ngekine kesi ya bono takiroseru no akobe friend yago ko bori asobwara ngaki na igure nkuma wata ko tenga niche na igure na igure nkuma igana ngaki mochi to ko legentekega moisaransa mwaso fugentekega interact the manner rumonto feel comfortable ngaki amene issue etanya ko ke wa dress exactly we bone rumurai tari umurai abantu bali barabange atete ko bategera ategotegera umuntu yo Kenya negende n'umuntu yo teko nyare kana because Kenya nige kwata abantu abange anyway generation ile nseke gigukine tete kurigiri ngaki Kenya ko genda baite ibone galfa nere karembe ko bwa generation zede to kwanira tune gioncha tore alfa gego chaka yabo in near future imaitinga lakini tori no gosemringa sana tukunya kaboka ko ligereria na ndanya kaboka oswana gati kwane kinga abara ibona ngotekera bali abantu baganiti abo yongete kwangira kwa kwanira cyari kirasiga city yakehima ayo ndori go tukanya kwana so mera kinni ngora odenga flying president Ruto held down by generation Z aigane kerto kura murekira ngo president William Ruto ndane ko utara chief visit 62 as a country emeronge tato na isato asemeti nyerenge emeronge vere yoka abigo to kurigiryo mu president bweta president Uhuru Kenyatta niga chete chi trip 22 wasemeronge vere na ibere chi safari echo ase miaka 10 ikobona onya generation zaidi itakanyumura yango ikiremya na uchimoino wikera bana zo kwa iga asemeti nyevere yoka bas toskemo to ase eprechi ya gatano no mo hizbon Hege to chikora murekera sene nomono asiri tukurare rikyo generation Z ebangete hege to kwa nanga generation ya terenga no tore street kama kawaida ndori koko swaninga ne president William Ruto hege ne kero to kora ngora kumanyinga chinse mo chiri chiro mungsoga siba uchigotara ensembe yemikurunga mulolongo iyere express Nairobi Express to koskanzeni no chonga na bare parliament buildings naende timatinge bara chikoro mo chere ne yarare I don't know na bigo Nyayo stadium ngonya kobereke go jikosalimiwa na Gen Z Uhuru Park JKIA City Cabanas Outer Ring Road na bigo North Airport Road tema itinga ekerto kora mulekera JKIA Esbon na igore ngachingumanga JKIA nebwanete ko yana nugochia se farm gete ya India kina kekene na ende Generation Z ba uchikonyara ko ba uchigotara asense meywe na ndendo chenga map ya bete ko bakego soka igoro clip gete ama Generation Z ba tabana ba bwa knowledge iri yo kigima baba ito bo bisibu no go so awochi wata kenze meji actually ya konge ndo bwate restriction areas keto kurigereria nga JKIA aige security ro ni area juu lakini sometimes nani ngobere lenient yake because in konyora tore abakenya bago travel in and out of the country abandi bana kurigirie bintu bindi byamana immigration ascience media ndobwata asande togotenga parliament building ayuna side restriction area yani umuntu atari gutakirwa enda off gusana ko yakachibicha usokora kende raisigo asingintunga asaiga nabante ko ba protected igotinkageretinga anda kenich kunyarka bage kunyarkana riri tangani bana to ba wikase magache bunge na rero edi gali yakabere atanga once bitten twice shy again tekigana I don't know kusengeji kunya kwake wape lakini nende nya bakorobeka ndia barobekane amono morembe baimukie bandere baimukina amache baimukikendi gyosi otorutaike na montonde make sure nga okorobekana korokwe e constitution irwete andeka tokurigeria
inspector bwabanya nyimbo ntenenera Douglas Kanja Yes. nenda kwa goteba ngabono kurubikana ime county ya Nairobi kwanyenda kwa gutuguterwa isiko kubatikana amone ibintu byanya kwa bigosarigwa anemona ibiashara byanya kwa bigotenena amone ibintu binde atikorinde ekigambiro Kenya takaba gekorigeria ingani igana koteba nga insi ya Kenya ni bwate freedom umuntu ni wensi utete kurubikana bwate freedom soronga sta kuna egento kyo umuntu ko bono gaiga ekanya kwa kego karaki ekwanda 1-1 Kandidro kero nyanyimbo yo kantenira nyata kwa gakurugo chiko koiga nambo ko ikigambe kanya kwa gakurugo ugo chiko koiga na abasaya bachenze na baraba bwatiri chibuli yabo baraba batengo ikaturu bikane ba stogo skase ko peche iko mina gata to hizban ematenga wira mwangaza akorwa se county ya Meru yes ni kwa no reboost ya ne kubwata kanometra ndemba tebanga ni kubwata ko ba ku impeach lakini some MCA se county ya Meru ba na ko ba we distance go so ko tenenare asikiri ba tabna mbatageti omo governor nya ko ba go chigoswa asinande tried about having impeachment. Kima tinge ne boost ya nyore na ndi aseki kawira mwangaza every time. Akunya alikobaga kumulikirwa kwa impeached. Habuntu bwata maswali getama konke mara lakini tokora mulekera chi county ngwire county ya Kakamega ngekoga nyuma tatara ikagabo asense meyo ya kawira mwangaza yeye aruji kunakaga kwa round ya gatatu round 3 yo kwa impeachment itana nyata kwa impeached as a bunge ye county ake senate senate ekamokonya area kabiri the same thing happen se bunge ye county ekanya kwa kumwaka isiko naro senate ekanya gekote bangata bwati mamocho and ons kurende kero oko impeach kwa ko genderete ebintu bingumete kere ngane genderete muri muro bonyorire nga abantu kwana bali gendo baka kwa manga andake hapa kuna ukweli fulani hapa kuna ukora hapa kuna kitu kingine most of the time abantu bali konya kwa kwana bagoteba nga in politics ekonya kwa goswana kubwatikana amuno ko impeach wa kumoswati wiga gatukuri as government 47 kire abisi boniga nigala se list ya ba governor barbete chinga kibare obisi go esa chisereka chichi county chichaka because abandi ne babare ngo bakaimbichi ndo aroje Mike Songo Mbufi ni ganya toka kwa ko isiko once and for all bakaboniga na Songo rescue nande nanda bande mbaro orba toka bago soki barabara konya ko bagwa kirulimo ege kura kurase bunge ye county yo kari senate yeta wenda lakini oyo iga awe kari senate senate ya ligere ria committee ya gochoru ya bantu 10 o 11 bakwenda kuchunguza na kurigeringa umuntu yokora mamocha naye nakwenda kwenda isiko banyoranga andake mamocha abwate taraisa na akwenda isiko iko politics area sense mega because ikentu ngikurura the same thing twice no rasima serikali mbakana je serikali kiaswana ntime actually gateba nga any sitting governor tabwendi ko se deputy aya tabwendi ko akirwa go se muswada ndiko tabwendi ko ikwa ase bunge nsiye miaka ibere boko mwaka isiko egende Kenya takwa kwa nwerwa timete usinkia beteri chiko ngwana nindikereri manyumori kerito tumanyanga nya kimambi tambukiro kibiri serikali ya Kenya yabekire kwene kinga amo governor gachoru somo konyo gachoriru ibinde impeachment sometimes politics neroro lakini muntu gachoru kaikire igari onyari mocho ndiyo inene likoro kienga nagwantu kwa isiko turamwate mwara akore mirimo ya because nero choru egazeti ya Kenya yari kireri yae aba Kenya batanga asiru ikembekirikia IPC kya mwere certificate oisara nsirikero okeri emyaka 5 ni myaka emeke sana kya kore nsemo yae nale ka kore nsemo ya ayonyora ko iroti ngo munungu koromore ne gasi yakora karanganya no ekuru county yae bono gende county ngao lakini na boko nganya lakini kwatikira abamenyi be mino barasomo chando ufai njetingo kiresbon ege dominate ngaki onyoro koroche nga
anda ke mangana politics ara komekyo na kuoga so na ko chandu mo tutia kole ke next time mo mugwe na ke nga hekara mo tigara kole kasi yae lakini onyo le koroje nga anda ke gente ngo sarikire county ito ngo sarikire future ya ito ye county hata generation ikuruma gate konya kwa fruits chika to aro siringa keiga abu aro nere kuya wakeliogi ote yaba Kenya na naba Kenya bonsi bakoyu na ne anyore muswada goro ku mwaka isiko in fact mwaka isiko na sambiri ya mabi yes lakini onyo ka kole me gendero mangana politics aro tigamba kachinga chichikura tumagwa ka politics ayo ko wawe ngakeri no yokobu abwe exactly bona tenda bakase county ya Kakamega Hezbon tumulekera mu governor wenseme yo Fernandez Baraza aba youth go saba sayikurase seme yo county ni go bate bino na mbali uchikoswa ase dialogue ndeyonsi no mu governor ywe yemaiga yaba youth bote babuna mbali uchikaranza gotegera promises chitari koleta results ndeyonsi yuna se county ya Kakamega na ndi dialogue nekara se county yibon to national government actually ke konge keroba bako na kuluachi kwenye manifesto chao kama pendekezo yes hata yanga tutakuja kuwasalimia sawa tasalimia sijui watasalimia nani nitaka ni na maete maana ya kusalimiwa ni nini mpaka kanaje tukuligeria practical na maete maana ya kusalimia ni nini nga tutasalimia huyo ono mbate nga asaba kafa na wali batero kwa mirimo asichi county karba uri national government ba kuna asichi county abantu bari barojenga sometimes kuna question mark hapa na farabanya ko ba ukwani akini asinaro cha bara ibande ba ko bol ba bate abanyore se kitokora rwani national government let us fight one fight first right na yangorere county ya Homa Bay bona sti county ni malizale nayo the county ya Homa Bay abamenye be county ya Homa Bay banyare ko bago sabwa ko report and corruption cases ochia se a county government office bona tima itinga ekero kwa report iri ochia se county government office nkiera uko parani ndeni county government ngorike liere yasa uchunguza nabo go kero to tararua si county to go chasi county ya Haitoga county ya Kisii itukuri ko ntwanya batemo deputy governor umoya Elijah Obebo yonya takoga kubikirwa ikutu asigiti ekenene ko sonya takoga ko soni in asigiti ekeneke mechieso kya usi stadium yemuro brinya takoga kukinwa amuna bachachi mu governor ku county ya Kisii abo iko amuna ba MC ku ase county ya Kisii na bara ibanda abantu bana toka ka asense meyo actually aso kwa pichwa ko pepo wa take time kesa mo deputy governor we county ya Kisii anya toka kwa isiko imitinyi arachire aka mondasta yaguchi yes imitinyi arachire amatukara achire mo governor we county ya Kisii oraberi ari kwikata bwate mo deputy anya toka kwa kyo mo ko ngana onyori bono muntu bagutunya ko bakubwatira na kokora emirimo nabo yosukia county ya Kisii iko ayina yali ngase county ya Kisii abo kato kwena gwika chipechi chama gaturari kirina ya ala CBT beito Karando chenga omo director na kuna kondikiri kuru msema ya kabiri kali ya wantenga ebiro bietu janyira kwa bigo toria omo gongo chinga kechiga ase chide kaibeti atura alikeringa nari ya ari activity ene tunya kwatokora umurubiri rwa magazeti aseri tukeri kali ya rero boningo muri class uri chiko sori pechi ya magazeti ya standard tokora gaiganga ase MHS yechi school chechi secondary school nchiro chabere ko bandinga njiro chikoyara bachiko wasoria ase kagete kora kumulekere school ya Agoro Sare High School football yabere ko bandi umwaka yomo ngo bwatekana kyo cyareka Kisii school gadia ekere school ya Matutu secondary school ine school ya in fact ya nyagita chiko libere amashabiki ya Agoro Sare akagechiwa sana agaswa na kubasaga na bakosori bande bakanyora chingoma iwachi school chinde chinge ganchire band anama nonjiro chabere disqualified pinji nyare kona chiko gosori ya asikimi no kende gions kango kwa na katoro football net school chinde chingenga nti baisa koreka na asikimi no kende gions time tingamba chikwanda koti gupingege teke actually according na FKF na boy ni bintu bibindi bikurigiri umupira FIFA ya Kenya mbabwate room
muchase chitimu chiga chiende kwa pira ne bakero ngorora kada sumo pira chitimu njiro chikonyara kwa chigokina gwetera kwa pira gosokwenda se kyombekeria banya kwa bakwira marara mikabo banya kwa bako ligereria na batengo mupira to beta bya uiroriru ose etimu ya urwa chi point yabekirwa ibintu ngamne bikombiroro nikaba igamba chikunya kwa bagwa pira onyore dichikiriro ro gusonyera bagwanchiru gusonyera ikyombe ikyo kikobari baga yo gwapira igora ndege ntokirega igichabere ko ba disqualify this board abashira chiko ruranga abana gitengo tamare kuri school eche ikagera abana mpara kwa talent gete abana yabere disqualify denganaki bali kuchikonyara ko bago participate and in cities na no mo ndega se ya standard ya ziti konyare nanje gavuno gukora umurobiri wa magazeti asema mbiga Jumaine ya maandamano erende make sure ko soka kuri nyumba mwago nubwate sababu ya ko gosokya nyoto bwati kendo go chikobera ase para nyumba mwago nyasaye nanya ko bwago kurenda nayo kurobekana make sure ngaturu kuna gento kya moto tenda ubosera bwensi yetu ya Kenya nande tunyure nga Kenya ne yamuyo katubwate Kenya ibere nabo igo ubugima bw'umuntu beno twarabesa chingana ngaki tokura ubugima bwa muntu kurende ntikanya sanya ko bakako bwatisia insi ya Kenya baganya ko bakawinta fini asabara ya bakura insi ya Kenya singa kechiga erinde keose chiga toroche imesi ya Kenya bakanya tomete amunu buwa banga Jumaine ya maandamano ibintu bigabnya ko bikwera kuri montanya freedom yoko kora expression yayo kora business yayo kora kindi gonsorongas ya constitution ya Kenya ekete chinguru usike kogenderia obugima nabo kogenderia economy ya Kenya inyako kegosuka gocha bosio ili anendika nguru kwa Hespan Bosire enjelambi ke konge ngo tainga gentonkiyo ekebe no muibori gotindeka omwana igo Gen Z nenda sana Manyete Amazing Voice of Victor Radiant TV twagaririe obokoreri bwitogo cha sore nobwate omonyega uganetie otonwe obe omonyega bwinyanki gose amatanga gose omonyega o graduation oyo uganetie oirukigwe eyemo ase omutanda o YouTube gose kobekwa ase TV Amazing Voice of Victory bono Amazing Voice of Victory noere amonaye nabo tugukururukiria omuyega o live ase omutandao o YouTube boigo ilio onyare kubaikira no nyabari bare ase chinse chaisiko ntubwate chi public address system echo chire chinyikiranu nabo igo chirairere omuyega o ogende buya utariko butoka Amazing Voice of Victory boigo ngoena natore obokoreri bo waka chibicha bose photography na boigo nabo konyora chi generator chingiya echo chira okonye ase omoyiga o ekero estima ya butokire ngokora tore cake making cake decoration na boigo ngokora tore omoyiga o outside catering abwase togocha kwarigania abageni ase omoyiga o boigo onye kubwate omoyega oyu oganete chiama amone birogo Amazing Voice of Victor Radiant TV no toria iga ase engento yago ase amange aka enamba esime kubwatia 0720173287 ose 0727440332 ose 0720696532 abamito na mumanyete ngoro ko manyagitari bosire ko beta mingo ha enyagitari ya beta mingo ego konya abantu kandi bokwenye amaru na amayogo yo mutindi waka affect ebirengera byabo na their mental health iga beta mingo hub itogo toka tsensia ungatarunga ikiseri and road togo konye mechango eyerase e community yabo kusibuna mwana oita wende university omwe yagutumia marogo yo gotindi otige skuru ogo bibagwaye kwasa omugako osari gasiaye nywa maru
wetana na sawa kwa regasi ya serikali ya mabuta oitikaka ongea kuchanda abantu chifamili chiabuneka wetera segincho yo abagaka ose abanyina kunywa marwego yogoti umuntu otige kanisa asegincho marwego yogoti umuntu ngiyakoiba urengo umuntu ya elia nyoro chibesa cyo kanyora kunywa marwego yogoti umuntu ongiyagwetana n'abantu bamwe abo bosayigo asegincho marwego yogoti bacaga twabapima twabamayogo sibe bitego bamubere twabakorera kansini na igo twabakonya unabu twakonyereka abantu kamba kwani ngabwirire biya imagoroba yabono bagusiba mintasi mwatoka gusiyengima zamuri tanguru kubwas maseti ngai gotoka Kisii County jana ya mabona bere mutumia muri aho yo gotinga unenya sore na maru ikana ndi twasenya gitari ya Betamili ya Kusenda na nyato kwa inga nyora ba gitari ya roba kandu ali asemeri yetatu basi kulikerete ka ngame chikosi kia lenge chinge ya bechi kigongonye kana sogete isiko asenya gitari ya Betamili ya Kusenda ne wataba gitari ya bangi una kawita osire ngawa konya baruira somo yumuya bawe na bwangu. Kwa majina naitwa Oliver Tambo, mimi ni mwana saikolojia katika hospitali ya Betami Option Rehabilitation. Betami Option Rehabilitation tunasaidia wagonjwa ambao wako na shida za ulevi, matumizi ya mihadarati, wale ambao wako na stress na wale ambao wako na upungufu wa kiakili. Sisi tunapatikana Kajiado Isinya Road, pahali inaitwa Birika. Iwapo uko na mtu ambaye ana shida kama hii, tafadhali jaribu utafute kwa nambari zetu ambazo tuko nazo. Tubatebinga ondu wese wato yo kutumia mali yao buna yo asenga mbanya kwa bako morenta mapema ataraji kwa bako mbega sara. Kila siku ya Jumanne na Jumatano saa 2:30 hadi saa 3 ungana naye Kalen Atanja akiwa na mgeni Judith Nabwire wakikuletea kipindi cha afya mbashara kwenye runinga ya Amazing Voice of Victory na redio ya Voice of Victory. Kosa uchekwe. LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime yomochi obosongo. Kenya International Medical Center irega igomochi ito obosongo igoto kunyaraka otogotumika chimashini chekerero kuringoria omochando ore asomobere ogo. Muchugo nane ni gotogo va services chia marwaira amarwaira ya gatoko kanga chronic diseases go lifestyle diseases omo ligereria ina marwaira abera go chande amate itenga kientande na ida abande abare mairi nonya na abande ni go barasinya gitari aho wetera marwaira ya gatoko kanga chronic diseases ya marwaira to kunyara koto konya no burwaire bwa diabetes, high blood pressure, asthma, arthritis, ulcer ne marwaire ande amange gwata abanyegitari bare trained nande bakurigereria umubiro w'umugima ko gwetukia bakegesanyise igonga kimashini nigo kirorote yarure kinse kya maiko kikurigereria ebimo byabo byonsi ipi by'umubere ko gwetukia bakamagurunse kira nabo iko kira ritukuri Jumapili gochakira ensa eyamone kideka 20 umirana na Daktari Irene Kemuma ase akunyara kabaka okweresa amange iguru y'inyagitari yaito inyura na sigitasini kia chiri nguma kia Amazing Voice of Victory na amange kuru ase nyagitari yiga ya LT Kenya International Medical Center ekogera tokurigereria umubiri w'umugima twachaga kurigereria kugwesa amaino nonya n'abantu mbara amaino asumbuete abo batakeire banyora amariogo ya amaino singenje kurusia amaino tari korokwe solution yonsi umurigereria niga kwira ni bonyamasi bwitu bw'umubirense ubutokorokanga immunity asomuntu bw'gesongo kwanyora ngekero immunity ya beirense niga marwaira ko cha mange mono
niga kona kurangira ni finally watch konyora ng'umubiri usarekire nigo gotonyora gwetira enamba yesimi iri 0717176383 gose 0798018654 kuria na kitego sali umubiri witu igonga titotigiri maega so kurigereria mang'ana nutrition ama nigo twachiri gokonya omochando uri ase omubiri ogo. Ne numanyete buna Voice of Victory Radiant TV twakwariganeirie obokoreri bwaitu gocha Asore ase chi studio cha Voice of Victory nabo okwenyorera obokoreri obuya buna bono koroiserigwa amatera ase chikwaya chiria chitabwati abaegeria nabo igo nigo koroiserigwa amatera yo ase chinchera chekerero kegima. Voice of Victory ngokora turi programming ase chinchera buna bono asoko bugerigwa piano keyboard nabo igo chigita ase chinchera chekerero kegima namatera ago anyare koba kagwanchwa n'abantu abange boigo Voice of Victory Studios nigo tokorekodia ase chinchera chekerero amatera ao nabo igo nabo togokorera keria tokoroka mobile recording gose twacha goika ase ore ase ng'encho okoenekia buna kwanyorire obokoreri bwaitu ase nchirengia. Voice of Victory boigo ngokora tore video shooting ase emeyega ao buna emeyega yechinyangi emeyega ya matanga esolo artists ngokora tore emeyega yechikwaya emeyega ya prize giving emeyega ya graduation emeyega yo koiburwa gose birthdays nigo togokora emeroberie yeiga asogotumeka chikamera chekerero kegima buna bono chi BMW chi Canon nabo igo chikamera chinde no nyanchiria chikoiruruka igoro chimanyekaine buna chi drone. Voice of Victory ekero okwa rekodiri amona intwe nigo eyemo ase yemo okonyora kuirurukeriwa amaterao ase radio yaito ya 96.4 FM nabo igo akwanyara kubekerwa amatera yo yechibicha ase TV yaito ya Amazing Voice of Victory Leading Souls Christ. Voice of Victory boigo nigo tubwate omuroberio bwokoroisia amatera gochia ase chikwaya gose composition nabo igo nigo tubwate abaegeria abo bakonyara koywanania amarioge akegima agose koya harmonize. Voice of Victory boigo nigo tubwate emeroberio bwo kwegeria chikwaya amatera aria amanyekaine buna achiset piece aiga boigo nigo tokonyara koenana obosemia gochia ase chikwaya buna chiwenerete gokora shooting aiga boigo nkonyara tuli koenana amaegerio gochia ase abateri bene gose chisolo artists buna bagwenerete gokora amatera abo ase amange tutarire goika omochie obosongo ase amagacho a golf arcade mbarabare ne stadium ya Gusii gose ase amagacho a Kenya News Agency boigo nabo ogotokwanera gwetera esimi ya koboko yo ere enamba enoti isano na ibere isano na ibere inye enoti isato ibere.
Bogoto